And so, if Steph coulda, no, Steph coulda call. Diary, don't use that, diary. Don't use that. Puss, but yuh did a go hard inna di cussing. Di woman even left go a shop and come back and yuh still a rub her ass. It's a warmonger. Yeah. Diary seh di woman left go a shop, come back and yuh still cuss. Yeah, I mean, when mi come back, mi find mi see one mop with wig pon it and two breasts. And put on one breast. No, I can't lie though. Diary, you see, I wanna rub Pukisha. I wanna scrub him 'cause I don't like him. He one nasty, dirty, disgusting germ. And I said it from morning that Puss and she shouldn't be in no freaking argument. None at all. But no, busy over here, 'cause she nuh notice seh mi do a 1 hour live a class up Hugo, yuh know. And she never see when Steph a tell him seh him need fi, him a get, him a go too far now. Him all go pon Steph picture, go write bout, oh, that dem man dem nuh fit Steph. So that's why Steph man did a feel tonight. Oh my God. No way, I say. But oh my over here, sir, you know, see what is going on. And all the woman But I know what my business to see weh a gwaan in that. You understand? Because this is the thing what I'm saying, Diary. Diary. See, come down to this, Diary. This is what I was saying to Steph. I said, Steph, because you give him the leeway, him come in your inbox and him send you a message and you read, and you know, blows him out of your inbox, you give him an opportunity to keep coming, coming, and going to take the piss. And pass it, That's all I said to this girl. But what I wasn't there for the starting, but when mi come, mi a tell her this, Karen tell her seh run the dirty man. I even went on it and mi seh, listen, Steph, mi break it down. Mi seh, what mi a try to tell her, Steph, is that his mind is not like normal people mind. You being nice to him, inna fi him head, him a go start seh, okay, she That's probably right. But that's what I explained to that to Steph yesterday. But no, Puss, the way you not explain it, you were No, Diary. No, Puss, you were very aggressive. No, I'm talking in the thing, Candy. Candy, you were on the live with me and our Ratty. We did all carry it down to zero. Oh, mi don't know about that part there, yeah. Inna the morning, me and Steph and Ratty and too much people on the live, and we already did this and solved this problem. So when Steph come back talk about tonight evening. Because guess why mi do that? Because inna the day, me and Steph talk about it, and Steph seh, "Mi know the dirty man a do, him a try fi make you jealous, blah, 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 and ray, ray, ray." And mi seh, "Steph, run the man, blah, blah, blah. If you nuh want run, but I hear me." But you see, by entertain him and nah seh nothing, Steph, him a go get bright. Him a go get, him a think seh you agree with him and really, that's how him mind work. I said that to Steph. She said, "Yeah, a true." Inna the night now, she seh, mi seh, "Mi never tell you because mi nuh want no problem between you and dem and mix up and you call mi name and go to you and blah, blah, blah." But we inna the night now, after we done that long time, and mi and her talk, and mi and the Ratty and we a run joke, you know. Inna the night now, she come now and go tell mi weh you go, mama and sister. So mi upset and mi a seh, "Why you tell mi seh you never tell mi when you go inna your inbox, why you tell mi weh him mama and him sister?" Just do the maths. That for me feel like seh, like, oh my God, like, are you serious? True. Okay. So that was what pissed me off. 'Cause mi think that is a piss she a take with me. And listen, I feel a way if people a try go like dem want outsmart me and go like seh mi a idiot. Puss, it's not nobody's against you, Puss. Real talk. Not because somebody address something in a one different way mean they're against you. Sometimes, Puss, like I said, when you get like this, you're not approachable. You cuss people, so people are gonna automatically want to cuss you back, Puss. But she's not Where that come from? Where that come from? Why you say that? Where that come from? Because at the end of the day, you cuss for 12 hours today and she over there. When I tell, a lot of times we hear she seh she done and she nah go do it. And then pussy, you stab up titty and dem something that make she see them. No, no, stop laugh. Yo, Diary. What a judgment, what a joke aside, man. No, true, Diary. You know you're terrible when it comes to certain things. Ah, Jesus, take my case and give me the pillow. Yeah. Yeah, she quiet. She No, but we get it. We get it. Honestly, we get it. She nuh need fi tell yuh why di mama and di sister seh, yuh done know. Yuh just weh want she tell yuh seh him inna yuh inbox. Run di dutty man. No, but from she don't say one, from she never said that he was in her inbox, she should have never come and say that the mother and the sister was rubbing her. That's it. That's all I was saying. Nothing about nothing. She just Okay, mi a go hang up, mek yuh add Karen, 'cause Karen waan come. Yeah, and I think that I'm not seeing a comment. Listen, listen, listen. Come back. Okay. Yeah, up here. Well, I know mi never bring her down, and mi a seh, what is the issue? And all know mi nuh know what the issue is. So now that yuh calm down and yuh explain, of course, mi can see your side. But also can see Steph's side, but mi can see your side for real. Yuh understand mi? But what I'm saying is, it does not need to reach to this point. It can done now, Puss. We see a point. True. It two a unu a good people. It two a unu real. We nuh need fi prove no end of the day. She seh she done, just, yuh done rub her, yuh done stop a party to dem, just done, Puss. Nobody nah seh yuh wrong. See a point now that yuh calm down and yuh talk, but when yuh all irate and a cuss and a seh unu a hypocrite and stab up breast and so, it's like, inna mi head, mi just a enjoy the show, mi nah listen to yuh. Da da dee. So you was lost, Diary. You ain't know what was going on. You never know everything that was going on. Da da da. Come down, Daddy. True. Be with me, yuh know. You're too I don't like that. Hey, mi Boy, Tamara, mi can't hear yuh. Oh my God. Feel good, guys. Ooh. Oh my God. Ooh. Look how long you've known it. Yuh sure that yuh tek yuh add mi? And yuh know mi a go fix yuh. Yuh see how yuh calm right back down now like a baby in a crib. Mi nuh calm down. Mi nuh calm down. Mi nuh calm down. I reminisce, mi a reminisce fi start up. I reminisce, mi a reminisce how fi start up. Weh yuh seh? The woman seh she done, yuh can done too. I just drink, mi a drink likkle something and I reminisce and I charge up mi battery. Yeah. Pussy, but I kill people. Pussy, I get old. Mi old. Mi a 50. I gonna 51. Pussy, I kill people. Hey, today mi go tek mi pressure good, yuh know. Mi kidney, everything good bout mi, man. If yuh stop it now, the lady seh she done, and yuh a tell mi seh mi tell her fi done, and now she seh she done, and yuh A lie yuh a tell pon mi, mi never tell yuh that. Lady, mi nuh back from no war. Nuh tell a lie pon mi, mi never tell yuh fi tell her fi done. No, yuh seh mi fi done, mi seh yuh friend, yuh fi go tell fi done. Yeah, yuh give mi a message and mi tell to her. I never give yuh no message. I said she is your friend. So yuh can't come tell mi to done. Yuh got to go to her and tell her. Don't say it that way. She's my friend, of course she's my friend. And you're my friend too. All right then. She's my friend, of course, and you is my friend, of course. And mi can't tell the truth. Mi just hear something funny like before, and I stop myself at, yuh know. Mi just hear yuh tell the lady down at the bottom, seh, if yuh have a friend, yuh can't tell your friend the truth, he's not your friend. So if mi can't tell yuh fi done, yuh nuh my friend then. Simple. But just hear the one by the body seh, if yuh have a friend and yuh can't tell your friend the truth, if mi can't tell yuh fi done, mi and yuh nuh friend then. Simple. True. That's so true. And I supposed to remind mi of some bad likkle video. Hear mi a while ago about weh yuh seh now, Diary. Yuh don't like mi that try talk about. Murder! Mi get dem comments here, see, man, mi not even want read it out. Yuh know, people a like bagga bagga pon dem comments. Yo, I'm telling you. Diary, look up pon the comments here. Disgusting, man. She far more. Hold on. Chief, whatever. Why yuh come on here with that now? Fi go start up and put Yeah, yuh see the comments, mi even read it out. Let me read it. Let me go in the comment section. Hold on, let me go in the comment section, Diary. Hold on. Oh my God. People going there. Sometimes the enemy not back. Like, that is obviously one of your enemies. Mi nah laugh, Pussy, bully. Bully fi who? Bully fi certain man. Puss a warlord. No, Shirley, come on, dog. Done. But Puss, mi just waan know this before mi go upstairs. So, tomorrow we a come back out here one whole 12-hour shift. Mi gone too far. Lady, yes. Mi stop. Lady, lady. No, somebody sick, lady. Mi nuh gone no far. Mi nuh gone far. Mi lie down inna mi bed. Sit up inna mi bed. Boss. Mi big bed. Boss. Mi nuh gone far, lady. Boss. Eh? Mi a go seh something to yuh, yuh nuh bother hang mi up and block mi, yeah? Block mi. And di three a wi deh pon di live, yeah? Four. Remember mi deh. Yeah, yuh see all di bagga bagga weh yuh keep up is unnecessary. Because yuh know why? It is unnecessary. That's why she start di bagga bagga. And she start di bagga bagga. Yuh like fi talk and yuh don't like nobody fi talk. And yuh like fi tell people fi done and yuh don't want nobody tell yuh fi done. Yuh don't even hear what mi a seh, yuh ready fi start talk. I piss out a mi good hole and come back as quick. Hold on, piss a come down. Hold on. Piss out a mi video it. No, eh, eh. Go piss out a mi good hole. Chief, no, you need to stop write Steph name under the comments, 'cause yuh start drama, my youth. Or girl, whoever. Yeah, under a fake page, though. You can't even pay them no mind. That's why I tell you, seh don't not read the comment. Mm-mm. You hear the comment? You hear what this man seh? Hello. Hello, but dem want up tomorrow. Dem want Pussy Steph get up and dem want Steph fi go over Pussy yard and dem fight and it bloody and Puss get it. What kind of lock up? What kind of lock up Steph a get and Pussy a get lock up? No, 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 no. That's what I was saying, but that's what I'm saying. Like, yo, they from terrible. They from one live, from that live, they come bring from the next live to the next live. Like, they just too nuff. Steph live way a South London and Puss live way a Essex. None of dem nah meet no one another. Puss nah go a dance. Steph a go just deh pon di internet till it die right out. And none of dem nah meet no one another, no partner way. Yeah, but I don't like the fact that they even cussing. They shouldn't be cussing on the live. Yes, but no, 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 no. That's why I never said no, no, that's my decoration one. Take one off of the table, right there. If you know each other fi nice. On the live, you gotta tell Puss the truth. If anybody needs to be cussing, Hugo, I don't care. Hugo, you Keisha, dirty germ. If you gonna give me a chance, if you gonna give me a chance to talk, mi a go talk. And if you gonna talk when mi a go talk, mi nah go talk. Water give pickney. Give mi likkle water fi mi energy. Ooh. Listen what mi a seh to yuh, seh, yeah? Inna all this conversation, yeah? You have a point. Yeah? I'ma seh it to yuh already pon di live, I'ma seh it to yuh over di phone. You and Steph is not friends. But okay. And I ain't a big woman. Ah. So mi fi mek mix up, mek my nose stuff up. So in town, so mi can't, mi come and mi get some fi mi nose. And yuh nose fi stuff up and yuh ears dem fi stuff up fi things pass yuh. Listen what mi a seh to yuh, seh, yeah? You have a point about the message, yeah? But at the end of the day, you and Steph is not friend on phone. You and Steph is associate on IG. Yeah? You know, Steph not supposed to come here and explain nothing because at the end of the day, Steph don't have your phone number. That chat shit on my ears, yeah? Listen what mi a seh to yuh, seh, man. That's why mi never want talk, you know. If you bring down Hugo, when you and Hugo do that, anybody can bring down Hugo. And if Hugo bring down him mother and him sister, anybody him can bring down. You got no ready for that. Alright, we're not here. I'm not here to listen. If Hugo bring down him mama, mi bring down Hugo, and Hugo bring down mi. Fuck that. That's not the problem here. Don't come with this here. Listen, get your story good before you come next time. Go on back, come off and get the story out. It's me tell Steph fi block him. It's me tell Steph fi block him. But she never need to tell her. She should have known that. No, it come on a fake page. And let me tell you how Hugo get in contact with Steph. Let me tell you how Hugo get in contact with Steph. The night Steph was on Tanya live, and I was on Tanya live, and I turned to Tanya and I said, "Tanya, you nuh fi blame Puss. You fi blame your brother weh mi love sweet and bring you down and your mother." Yuh shouldn't even talk back to Hugo. Hugo turn to puss and to Steph. To Tanya seh, "Who dis yuh bring pon di live?" And Tanya turn to him at di live and seh, "A Steph she name and she alright, man. She deh from one live to another. She nah go seh nothing no more." Him go inna Steph inbox and seh, and Steph block him and seh, "Mi and puss a friend. Mek mi tell yuh everything if yuh want hear everything." Him use a fake page and ring her. And Steph avoid him. And one night when wi deh pon di live now, him bring him di person a ring and Steph a seh, "Who dis? Mi nuh know dat somebody here." And mi turn to her and seh, "Answer." And she seh, "Mi nuh inna nothing wid yuh. Weh yuh a ring mi for or whatever." And den mi seh, Steph, block him again. Because dis a go cause a big bagga bagga. And so everything start. So all everybody a chat and a lagga and a lagga and a lagga. Exactly how it go. Steph never hold no conversation wid her. And I call di puss and I say to yuh. Sure. That's it. Yuh understand? And I say to yuh, at same time, Candy seh, mi run go inna mi room fi one phone. 'Cause mi didn't even think a Candy were star. And when Steph a seh to mi, seh, "No, it's a different Candy. She come from Canada." So mi seh, "Okay," 'cause she sound like Candy were star. Yuh understand? And she seh, "Steph, mi catch everything, wi put it over YouTube." It's exactly how Steph nuh know Hugo from nowhere. Upon Tanya live, Hugo was there when she a talk. And di mother come on and seh, she glad she get back her son inna her life, and Tanya seh she a go done. Man, because mi love yuh, mi a go done. And den when di mother start seh she nah done, and mi seh, "Oh, yuh just tell di mother seh yuh love her and yuh a go done." And from deh so, and mi seh to yuh, puss, seh, puss, it don't need no argument, it don't need no bagga bagga. Yuh and Steph a friend pon phone, like how mi and yuh talk. Mek mi adjust yuh now. Mek mi creep up yuh now. Yuh take yuh time and talk, 'cause mi never did a show that, Hold on. Yuh know mi nuh inna di show. Mi just block